Անցեալ դեկտեմբեր ամսուն Մոնթրէալաբնակ երիտասարդ Զաւէն Կիւնճեան իր մօր՝ Շաքէ Կիւնճեանին հետ որոշեցին այցելել Հնդկաստան եւ ծանօթանալ հայկական համայնքին հետ Կոլկոթայի մէջ։ Ուրեմն այսօր Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է, որտեղ մենք հետաքրքրուած ենք գիտնալու Կալկաթայի հայ համայնքին մասին։ Որոշեցինք այցելել Զաւէնին տունը, բայց նախքան մեր հարցազրույցը կ'ուզեմ զինք ծանօթացնել շատ հակիրճ քանի մը տողերով։ Ուրեմն Զաւէն Կիւնճեանը յաճախած է Սուրբ Յակոբի ծաղկոցը, որմէ ետք ուրեմն աւարտած է Սուրբ Յակոբի շաբաթօրեայ դպրոցը։ Selwyn House-ի մէջ ըրած է elementary high school-ը, անկէ ետք անցած է Marianopolis College, ուր ըրած է Pure and Applied Sciences եւ շարունակած է համալսարանը McGill-ի մէջ Mechanical Engineering, իսկ Masters-ը ըրած է Լոնտոնի մէջ Imperial College in Management։ Այժմ ան ուրեմն սեփականատէրն է Brush Tech Incorporated ընկերութեան, ուր VP of Sales պաշտօնը կը վարէ։ Եւ այսօր մեզի հետ է Զաւէնը, շատ ուրախ ենք, որ մեզի ընդունեցիք ձեր տունը։ Բարեւ, Զաւէն։ Բարեւ։ Զաւէն, ասի քու առաջին այցելութիւնդ էր Հնդկաստան։ Ոչ, իմ երկրորդ անգամս էր, մօրս է երրորդ անգամը, որ Հնդկաստան գացինք, բայց առաջին անգամն էր Կոլկաթա այցելեցինք։ Եւ Կոլկաթայի մէջ հայկական գաղութը երբուընէ ի վեր գոյութիւն ունի։ 1600 թիվերէն անգլիացիները նոյն իրաւունքները տուին իբրեւ անգլիացի, որ վաճառական ըլլան Կոլկաթայի մէջ։ So, Եւ մենք գիտենք, որ հայերը ուր որ երթան, առաջին գործերնին ի՞նչ կ'ըլլայ։ Եկեղեցի շինել եւ դպրոց եւ մշակոյթը տարածել։ Եւ ուրեմն այժմ Կոլկոթայի մէջ իբր հայկական համայնք ի՞նչ գոյութիւն ունի։ Հիմա երեք հատ եկեղեցի կայ, Armenian College, որ դպրոց մըն է գիշերօթիկ, եւ ակումբ մը կայ, եւ մարզադաշտ։ Եւ հայերուն թիւը հոն որքա՞ն է։ 170 հատ հայ կայ Կոլկաթայի մէջ եւ 70 հատ աշակերտ աշխարհի չորս կողմէն, որ գիշերօթիկ կ'այցելեն։ Եւ աս դպրոցը ի՞նչ տեսակ, private college մըն է եւ ի՞նչ կ'ուսանին հոն։ Ասիկա elementary եւ high school դպրոց մըն է, եւ աշխարհի չորս կողմէն հայեր 70 հատ աշակերտ ունին, հիմնուած է 1821-ին, այսինքն երկու տարիէն 200-րդ ամեակը պիտի ըլլայ։ Եւ 1600-ական թուականներուն հայերը ինչո՞ւ Հնդկաստան գացին։ Վաճառական ըլլալու։ Կոլկաթայի մէջ ամենէն հին փողոցը Armenia Street է, որ մեծաքանակ ձեւով կը վաճառեն ապրանք, զօրինակ քոլյէներ, տունի վերաբերեալ ապրանքներ եւ այլն։ Եւ մինչեւ օրս այդ street-ը տակաւին այդ անունով կը կոչուի։ Այո, եւ այդ փողոց ճամբուն մէջտեղը եկեղեցի մուտքը կը գտնուի։ Զաւէն, խօսելով դպրոցին մասին, այդքան տարիներ առաջ, որո՞ւ միտքէն կ'անցնէր հոն հայկական դպրոց մը հիմնել, ովքե՞ր էին հիմնողները։ Երկու հատ փաստաբան հիմնեցին դպրոցը, Ասադուր Մուրադխան եւ Մնացական Վարդոն։ Հետաքրքրական պատմութիւն մը կայ աս Armenian College-ին մասին, որովհետեւ այս օրերս ձրիօրէն գիշերօթիկ կ'երթան։ Տղայ մը կար, անունը Խաչիկ Paul Chater, որ կէս հայ էր եւ մերժուեցաւ Armenian College-ը, գնաց ինքը ուսումը առաւ Հոնկ Քոնկ, մեծ banker եղաւ եւ broker եւ businessman, եւ ամէն դրամը առաւ տուաւ դպրոցին, որ ալ աշակերտները ձրիօրէն կրնան այցելել այդ դպրոցը։ Զաւէն, եթէ խօսինք եկեղեցիներուն մասին, ուրեմն եկեղեցիները ո՞ր թեմին կը պատկանին եւ ինչպէ՞ս կը կառավարուին։ Էջմիածնական թեմ կը պատկանին երեք հատ եկեղեցի, Սուրբ Նազարէթ եկեղեցի, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ եկեղեցին եւ Սուրբ Երրորդութիւն եկեղեցին։ Սրբազանը Մովսէս Սարգսեան առաջնորդութիւնը ունի դպրոցին մէջ։ Ուրեմն սրբազանին գրասենեակը նոյնիսկ դպրոցի մէջ կը գտնուի։ Կ'ենթադրեմ, որ դպրոցներն ալ եկեղեցիներն են, որ կը հոգան։ Այո, այո։ Եթէ խօսինք դպրոցին կառոյցին մասին, ինչպիսի՞ դպրոց մըն է, ի՞նչ կը պարունակէ ներսը։ Դպրոցը դաշտ ունի, բասկեթի դաշտ, ֆութպոլի դաշտ, ուր ֆութպոլ կը խաղան, soccer եւ cricket, rugby կը խաղան, եւ ամենէն հին պիսին ունին գոցօթեայ Կոլկաթայի մէջ։ Հոն տեղը լուացքը պէտք է ըլլայ, ճաշերը պէտք է եփուին, թատերասրահ ունին, ջերմ մը ունին, սիքոլոկ կայ, ամէն աշակերտ իր անձնական պիսիքլեթը ունի, այո։ Իսկ ճաշերը հայկակա՞ն են։ Այո, խորհարարը հայաստանցի է։ Իսկ հնդիկները իրաւունք ունի՞ն աս քոլեժը երթալու։ Աս քոլեժը եղած է հայ պզտիկներուն աշխարհի չորս կողմէն։ Անգամ Միանմարէն պզտիկ մը կայ, որ կէս հայ է եւ կ'այցելէ դպրոցը։ Իսկ Զաւէն, դուն մօրդ հետ, երբ որ այցելեցիք աս հայկական համայնքը, ձեզի համար, այսինքն, ի՞նչ զգացիր, ասքան հեռու տեղ, հայկական եկեղեցի, դպրոց, ի՞նչ տեսակ խառն զգացումներ ունեցաք։ Նոյն զգացումներ, որ հայերը աշխարհի չորս կողմն են։ Եւ մերին պատմութիւնը 100 տարուայ չէ, 200 տարուայ չէ, այլ թիւ չունի, որչափ հին է մերին տարածութիւնը։ Եւ պէտք է յիշենք, որ 200 տարիէն մենք քիչ պիտի ըլլանք, այսինքն, երբ որ Կոլկաթա երթաս եւ 400 տարուայ պատմութիւնը տեսնաս, պէտք է սկսիս մտածել 400 տարի Մոնրէալի հայու ապագան ինչ պիտի ըլլայ։ Շատ ճիշդ ախտորոշումներ են։ Պզտիկը կ'երգէ կոր, ուսուցչուհին պիանօ կը նուագէ կոր, հայաստանցի է։ Այո, տարազ uniform ունի։ Եւ ան փորձ կ'ընէ կոր Ծնունդի համար կաթոլիկ եկեղեցի մը պիտի երգեն։ Այո, օտար կաթոլիկ cathedral-ի մը մէջ պիտի երգեն։ Զաւէն, նկատի առնելով, որ հայերուն թիւը հոն շատ չէ, բայց երեք հատ եկեղեցի ունինք, կառավարութիւնը որեւէ մէկ pressure կը դնէ՞, որ աս եկեղեցիները ինքը ձեռք դնէ վրան։ Եկեղեցիները rotation-ի մէջ են, ուր որ կ'այցելեն, ամէն կիրակի զատ եկեղեցի մը կ'երթան, պատարագ կ'ընեն, եւ ալ renovation կ'ընեն, որ ցցեն, որ հայերը հոն են։ Ծերանոցներ կան, մէկ հատ մը շատ մեծ ծերանոց մը կը շինուի կոր Սուրբ Երրորդութիւն եկեղեցիին բակը, եւ հայերը յարգուած են, գերեզմաններ կան ամէն եկեղեցի բակին մէջ, եւ հայերը յարգուած են հնդիկներէն, հնդիկները կը տեսնան հայերուն իբրեւ վաճառական եւ անվնաս ժողովուրդ։ Շատ հետաքրքրական է, որ ասքան տարիներ ետք, ուր որ ալ երթանք, հայերէն հետք մը կը գտնենք։ Այսինքն, ամէն տեղ եղած են հայերը եւ շինարար ժողովուրդ, ինչպէս որ ըսիք, շինարար ժողովուրդ եղած են։ Զաւէն, հոս շատ հետաքրքրական քարտէս մը կը տեսնեմ, որ աշխարհի, եւ կարծես ուր որ ճամբորդած ես, վրան նշան ըրած ես։ Այո, անշուշտ։ Պզտիկուց պապայիս, մամայիս եւ քրոջս հետ կը ճամբորդէինք աշխարհի չորս կողմը, որ տեսնանք եւ սորվինք տարբեր մշակոյթներու, տարբեր ժողովուրդի մասին։ Եւ հիմա որ տարիքդ աւելի մեծ է, ըսենք թէ դուն հիմա ընտրութիւնը ունիս, choice-ը ունիս, կրնաս պարզ երթալ տեղ մը եւ հանգիստ ընել, բայց կարծես մնացած է պապային այդ սովորութիւնը մէջդ։ Անշուշտ, անշուշտ։ Մենք հանգիստի ճամբորդութիւն շատ չենք ըներ։ Wow, I'm impressed. Blues միշտ կը սիրես նուագել։ Yeah, I love the blues. Կարծես թէ Gatsby-ին շունդ շատ կը սիրէ քովդ ըլլալ։ Այո, անշուշտ, գործի կու գայ հետս, մինակ ճամբորդութեան հետս չի գար։ Զաւէն, մենք շատ-շատ շնորհակալ ենք, որ այս բոլոր տեղեկութիւնները եւ քու փորձառութիւնդ մեզի հետ բաժնեցիր այսօր մեր հայ գաղութին հետ։ Եւ մենք անհամբեր ենք, որ եթէ յաջորդին այսպիսի երկիրներ ճամբորդես, մենք անգամ մը եւս պիտի գանք այցելութեան։ Հրաւիրեցէք։ Մեզի հետ է այժմ տիկին Շաքէ Կիւնճեանը, ձեր բոլորին ծանօթ, որ Զաւէնին մայրը կ'ըլլայ։ Բարեւ, Շաքէ։ Բարեւ։ Նախ շատ շնորհակալ ենք, որ չմերժեցիք, թէեւ հարցազրույցին մէջ մաս պիտի չկազմէր Շաքէն, բայց մենք ստիպեցինք։ Շաքէ, սկսելու համար, Ձեր ընտանիքը, ինչ որ կը հասկնամ, միշտ ճամբորդող ընտանիք է։ 1980-էն սկսած ենք մենք, Արմենը եւ ես, ճամբորդել, նոյնիսկ մեղրալուսինս ըրած եմ Չինաստանի մէջ եւ յուրթի մը մէջ երեք օր, երեք գիշեր անցուցած ենք։ Շատ հետաքրքրական է, իմ մէջս նոյնիսկ արթնցուց ճամբորդութիւնը, տարբեր մշակոյթներ տեսնելու եւ Եւ այդ մէկը դուն փոխանցեցիր զաւակներուդ։ Զաւակներուս, այո։ Եւ Հնդկաստան երթալս, Թամար, գիտես ինչ եղաւ։ Սինկապուր երբ որ գացինք, Raffles Hotel-ը Սարգիս brother-ները շինած են։ Եւ անոնք Կալկաթայէն գացած են։ Եւ ադիկա միշտ կ'ըսէի տղոցը, որ արդեօք պէտք է օր մը երթանք եւ տեսնանք հայկական մշակոյթը ինչ ջուրի վրայ է։ Եւ ատոր վրայ է, որ որոշեցինք դեկտեմբերին Հնդկաստան երթալ։ Եւ ինչ որ կը հասկնամ, քիչ առաջ ըսիք, որ նոյնիսկ Կալկաթայի հոթելը եւ Իսֆահանի հոթելը նոյն արքիտեկտն էր։ Այո, որ Մետաքսի ճամբուն վրան է Կալկաթան, Չինաստանէն դէպի Եւրոպա, եւ Նոր Ջուղայէն գացած են հայերը Կալկաթայի մէջ, եւ այդ հոթելը որ իջած էինք, յիշեցի, որ 3-4 տարի առաջ, 2012-ին, երբ որ Պարսկաստան գացած էինք, անտեղը տեսայ, որ նոյն ձեւով շինուած է բակը եւ շուրջը ամբողջ սենեակները, եւ ըսի, արդեօք ասիկա հայու մը շինութիւնն է, եւ եկուր նայէ, որ ճիշդ էի, guide-ին երբ որ հարցուցինք, ըսաւ, որ Նոր Ջուղայէն եկած է Հարութիւն Ստեփանեանը, որ հիմա անունը եղած է Արթուն Ստեփան։ Իսկ հոս ես ետեւս կը տեսնեմ շատ-շատ գեղեցիկ ստեղծագործութիւն մը։ Մենք տարիներ առաջ տիկին Կնճեանին հետ ըրած էինք հարցազրոյց մը խօսելու ձեր գորգերուն մասին, եւ այս գորգը չէինք կրնար, այսինքն այդքան աչքի կը զարնէ իր հայկականութեամբ։ Եթէ կրնաք մեզի խօսիլ, որ այս գորգը երբ ըրիք եւ որքան ժամանակ առաւ։ Ասիկա տարի մը առաւ եւ ասիկա բուն հայկական է, նոյնիսկ Թուրքիոյ մէջ ասանկ խալի մը կախուած է, եւ ես ուզեցի նոյնանմանը ընել, կրցայ գտնալ օրինակը, եւ բոլոր, բնական է, որ տարբեր չափերով կայ, պզտիկը կայ, մեծը կայ, ասոր մինիաթիւրն ալ ըրած եմ, բայց ասիկա ալ տղայիս նուիրած եմ։ Շատ գեղեցիկ է, տիկին Կնճեան, շատ շնորհակալ ենք, մենք կրնանք տարբեր հարցազրոյցով մը անդրադառնալ անգամ մը եւս գորգերուն մասին, բայց այսօր հոս կանգ պիտի առնենք, այսօրուայ մեր նիւթը Հնդկաստանն էր։ Շատ շնորհակալ ենք ձեր հիւրասիրութեան համար, ձեր բոլոր, ըսենք, բարերարութիւններուն համար եւ յաջողութիւն կը մաղթենք եւ նորանոր ճամբորդութիւններ ձեզի։ Շատ շնորհակալ։ Համազգային հայ կրթական եւ մշակութային միութիւն Մոնթրեալի Սանահին մասնաճիւղը կը կազմակերպէ համերգ՝ Գաբի Գալոյեան եւ իր նուագախումբը, մասնակցութեամբ Համազգայինի Անի զոյգ պարախումբերուն։ Գեղարուեստական ղեկավարներն են Էվա Հայրապետեան եւ Ջո Ավագեան։ Մուտքի նուէր 50 դոլար, իսկ 16 տարեկանէն վար 30 դոլար։ Տեղի կ'ունենայ Կիրակի, Մարտ 31, 2019, երեկոյեան ժամը 7-ին, Théâtre Marcelin Champagne du Collège Laval-ի մէջ։ Տոմսերու համար հեռաձայնել Նորա Գիւրիւնլեանին 514 856 0868, Սիլվի Մերճանեան 514 773 514-593-93 կամ Սեւան Թասլաքեանին՝ 514-924-9248 թիւերուն։ Համազգային Հայ Կրթական եւ Մշակութային Միութեան Մոնթրէալի Սանահին մասնաճիւղը, հովանաւորութեամբ Գերաշնորհ Տէր Բաբգէն Արքեպիսկոպոս Չարեանի, առաջնորդ Գանատայի Հայոց Թեմի, կը ներկայացնէ «Խրիմեան Հայրիկ» մենաներկայացումը, հեղինակութեամբ, խաղարկութեամբ եւ բեմադրութեամբ հանրայայտ թատերագիր եւ բեմադրիչ դոկտոր Հրանդ Մարգարեանի։ Տեղի կ'ունենայ շաբաթ, 6 ապրիլ 2019, երեկոյեան ժամը ութը հինգանց, Սուրբ Յակոբ առաջնորդանիստ Մայր Եկեղեցւոյ մէջ։ Մուտքի նուէրն է 10 դոլար, իսկ 5 դոլար մինչեւ 16 տարեկան։ Տեղերը ապահովելու համար հեռաձայնել Սեւան Թասլաքեանին՝ 514-924-9248, Սիլվի Մերճանեանին՝ 514-773-9391։ Սոյն ձեռնարկին իրենց մասնակցութիւնը պիտի բերեն Նարեկ վարժարանի, Հոփենտմեն Ալեք Մանուկեան վարժարանի եւ Սուրբ Յակոբ Ազգային վարժարանի աշակերտներ։ Աննախընթաց եօթը լեզուներով բազմամշակութային համերգ։ Ելոյթ կ'ունենան Մոնթրէալէն բարիթենոր Սերժիօ Դեմիրճեան եւ Քալիֆորնիայէն հանրայայտ սոփրանօ Սալփի Մայիլեան։ Մասնակցութեամբ Կարնի պարախումբին եւ լատինական զոյգ պարողներու՝ Ժիրայր Տէր Մինասեան եւ Միրոսլավա Ցոլովա։ Տեղի կ'ունենայ շաբաթ, ապրիլ 6, 2019, երեկոյեան ժամը 7:30-ին Collège Beaubois թատերասրահին մէջ։ Մուտքի նուէրն է 30 դոլար։ Տոմսերու համար դիմել առցանց buytickets.at/Sergio Demirjian կամ Բեքօ հաստատութիւն՝ 514-337-5718, Քուաֆիւրմերի՝ 514-551-9792, Սաքօ՝ 514-898-0591 կամ Թրիա հաստատութիւն՝ 514-335-2171։ Միացէք Հորիզոնի 2019-ի Հայաստան, Արցախ, Համշէն, Անի շրջապտոյտին, որ տեղի կ'ունենայ օգոստոս 23-էն սեպտեմբեր 6։ Թռիչք, կեցութիւն, օրական երեք ժամ ուտեստեղէն ապահովուած, գինը 3950 դոլար է double occupancy, 4150 դոլար single occupancy, մուտքի վիզաները ներառեալ չեն։ Արձանագրուելու համար հեռաձայնել Հորիզոնի գրասենեակ՝ 514-332-3757 թիւին։ Ուրախ ենք յայտարարելու, թէ Սուրբ Յակոբ Ազգային վարժարանը որոշած է վերակենդանացնել իր շրջանաւարտից միութիւնը։ Այս առթիւ Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է Սուրբ Յակոբ Ազգային վարժարանէն ներս։ Եկած ենք ուրեմն ծանօթանալու այս միութեան առթիւ ստեղծուած յանձնախումբի անդամներուն, որոնք մեզի հետ պիտի բաժնեն այս միութեան նպատակը, ինչպէս նաեւ ապագայ ձեռնարկները։ Անունս Թալիա Ջաբրայան է, ես 2017 թուականին աւարտեցի Սուրբ Յակոբ Ազգային վարժարանը։ Հիմա կը յաճախեմ Marianopolis Cégep-ը, վերջին տարիս է, եւ գալ տարի պիտի շարունակեմ ուսումս Université de Montréal իրաւաբանութեան մէջ։ Բարեւ, իմ անունս Նարեկ Թորիկեան է, աւարտած եմ 2012-ին Սուրբ Յակոբ դպրոցէն, հիմա McGill University կ'երթամ software engineering-ի մէջ։ Բարեւ, անունս Սարին Սապունճեան է, ես Սուրբ Յակոբ վարժարանի մէջ agent de communication-ն եմ եւ կապը կը ստեղծեմ շրջանաւարտներու միութեան եւ վարժարանին միջեւ։ Բարեւ, անունս Սելին Քույումճեան է, 1980-ի շրջանաւարտներու խումբէն եմ Սուրբ Յակոբ վարժարանի, McGill համալսարան ուսանած եմ սննդագիտութիւն եւ Sanofi Գանատայի հիւանդներու կազմակերպութիւններուն պատասխանատուն եմ։ Բարեւ, իմ անունս Մարտիկ Քաթարոյան է, Սուրբ Յակոբ ամենօրեայ վարժարան աւարտած եմ 1989-ին եւ բարձրագոյն ուսումս ստացած եմ Concordia համալսարան economics ճիւղին մէջ։ Այժմ ունիմ dry cleaning-ի ընկերութիւն մը։ Բարեւ, անունս Ալիք Բուլղարեան է։ Սուրբ Յակոբ Ազգային վարժարանէն աւարտած եմ 2004 թուականին։ Բարձրագոյն ուսումս ստացած եմ McGill համալսարան եւ նաեւ վերադարձած եմ Master's degree մը ընելու համար, բոլորը ուսուցչութեան մէջ։ Մեզի հետ է այժմ Արեգ Մարգարեանը, որ կը ներկայացնէ Սուրբ Յակոբ առաջնորդանիստ Մայր Եկեղեցւոյ հոգաբարձութիւնը։ Բարեւ, Արեգ։ Բարեւ, Թամար, ինչպէս էք։ Շատ լաւ, Արեգ, շատ ուրախ ենք այսօր հոս գտնուելու եւ տեսնելու այսքան շրջանաւարտներ, որ կարծես կը փորձեն ետ քով քովի գալ։ Ուրեմն հոգաբարձութեան համար ինչու համար կարեւոր քայլ մըն էր ասիկա։ Դպրոցը խենթանալիք steps-եր կ'առնէ կոր, որ առաջանայ ամէն տարի, բայց մէկ բան մը, որ կը պակսի կոր, զօրաւոր alumni ֆինիսիոնի մարմին մըն է։ Ասիկա շատ կարեւոր է բանին համար, դպրոցին ոգիին համար, esprit-ին համար, եւ ասիկա բան մըն է, որ պէտք է ըլլայ, եւ պիտի ըլլայ։ Արեգ, քեզի համար անծանօթ դպրոց մը չէ Սուրբ Յակոբը, ինչ որ կը հասկնամ։ Չէ, ես շաբաթօրեայ գացած եմ, մինչեւ 1983-ին, մինչեւ 10-րդ դասարան, եւ շիտակէն ըսեմ, եթէ չըլլար նէ շաբաթօրեան, գրել, կարդալ, հայոց պատմութիւն, բան մը չէի գիտնար։ Պէտք է հասկնաք, որ իմ ատենս ամէնօրեայ չկար, միայն շաբաթօրեայ կար, եւ ասիկա շատ-շատ կարեւոր էր, որ աս կապերը պահէինք, եւ ատոր երեսէն է, որ այսօր ինչ որ գիտենք, գիտեմ։ Մեզի հետ են շրջանաւարտներ Մարտիկ Քաթարոյեան եւ Ալիկ Բուլղարեան։ Բարեւ։ Բարեւ։ Մարտիկ, դուք մաս կը կազմէք այս շրջանաւարտից միութեան, եթէ մեզի կրնաք բացատրել, թէ ինչ է այս միութեան նպատակը։ Շատ լաւ։ Ուրեմն այս միութեան նպատակը շատ յստակ է։ Նախ ամէն բանէ առաջ կ'ուզենք տեղեակ պահել նոր եւ անցեալի շրջանաւարտներն ու ուսանողները մեր դպրոցին եւ աշակերտներուն ամէնօրեայ կեանքէն։ Կ'ուզենք անշուշտ թէ տեղեակ ըլլան մեր աշակերտներու բացառիկ գործերէն, եւ անշուշտ թէ մենք մեր կարգին կ'ուզենք իմանալ իրենց, թէ իրենք իրենց առօրեայ կեանքին մէջ ինչ տեսակի յաջողութիւններ կ'ունենան, ինչ տեսակի մրցանակներ կը ստանան, եւ անշուշտ թէ այդ բոլորը մեզի պարծանք կը պատճառէ։ Մենք ունինք մեր առջեւը շատ մեծ մարտահրաւէր մը, որ անպայման կ'ուզենք յաղթահարել։ Եւ մենք յոյս ունինք եւ վստահ ենք, որ այս մեր նոր եւ անցեալի ուսանողները մեր հրաւէրը պիտի իմանան, անդրադառնալու, որ այս մեր դպրոցը չի կրնար գոյատեւել առանց իրենց ներդրումին, իրենց բարոյական ներդրումին։ Այո, Ալիկ, դուն ալ շրջանաւարտ ես այս դպրոցէն։ Եթէ շարունակենք խօսիլ նպատակներու մասին, ուրիշ ի՞նչ ծրագիրներ ունիք ընել աշակերտներուն հետ, ներկայ աշակերտներուն հետ։ Ուրեմն մեր փափաքը առաջին հերթին այն է, որ նախ կապ մը պէտք է ստեղծուի շրջանաւարտներուն եւ այսօրուայ աշակերտներուն միջեւ, որտեղ մեր շրջանաւարտները անշուշտ արդէն գործի անցած են կամ համալսարան հասած են եւ շատ մը փորձառութիւններէ անցած են եւ կրնան անոնք փոխանցել մեր այսօրուայ աշակերտներուն։ Ուրեմն ամենակարեւորը այդ կապն է։ Ատկէ զատ շատ հետաքրքրական կ'ըլլար, եթէ զանազան ծիրերէ շրջանաւարտներ ունենայինք, որ կարողանայինք երեկոյ մը կազմակերպել եւ գան իրենք իրենց աշխատանքի մասին խօսին, կեանքի փորձառութիւններուն մասին խօսին եւ այլն եւ այլն, եւ կարողանանք այսպիսի panel ձեռնարկներ կազմակերպել։ Եւ շատ մը ուրիշ գաղափարներ ունինք, որ արդէն գործի դրուած են, բայց ամէնը այսօր չենք ըսեր, պէտք է գալ cinq à sept-ին, որ մարտ 28-ին տեղի պիտի ունենայ, որպէսզի այս նորանոր ձեռնարկներուն մասին խօսինք եւ աւելի կարողանանք ծանուցել։ Շատ լաւ, շատ շնորհակալ ենք։ Ուրեմն առաջին ձեռնարկը, ինչպէս որ Ալիքը ըսաւ, cinq à sept-ն է, կարծեմ արդէն բաւական մեծ արձագանգ ձգած է, ինչ որ կ'իմանամ, եւ կը սպասենք բոլոր շրջանաւարտներուն կամ Սուրբ Յակոբ յաճախողներուն, շաբաթօրեայ կամ ամէնօրեայ, որ ընդառաջեն, եւ այստեղը շատ գեղեցիկ նախաձեռնութիւն մըն է, որ պէտք է քաջալերել եւ ներկայ գտնուիլ։ Պարզապէս կ'ուզէինք աւելցնել, որ եթէ անոնք, որոնք կը փափաքին մաս կազմել այս յանձնախումբին կամ եթէ գաղափարներ ունին, կրնան առաջին հերթին մեզի հետ կապուիլ ե՛ջնամակով anciens@ecolesurphagop.com, ինչպէս նաեւ Facebook-ի միջոցով, մեր էջին անունը Association des Anciens de Sourp Hagop է, եւ նաեւ Instagram account մըն ալ ունինք, SH_alumni։ Ուրեմն բոլոր ձեւերը շատ դիւրին են գտնելու մեզի, Սուրբ Յակոբի հետ կապուած է, հրամեցէք եւ միացէք մեզի։ Մեզի հետ են երկու շրջանաւարտներ, Թալիա Ջաբրայեան եւ Նարեկ Թորիկեան։ Բարեւ։ Բարեւ։ Թալիա, ուրեմն առաջին ձեռնարկի մասին եթէ խօսինք, ի՞նչ կը կազմակերպէ այս միութիւնը։ Ուրեմն առաջին մեր ձեռնարկը cinq à sept մը պիտի ըլլայ մարտ 28-ին, դպրոցէն ներս։ Արդէն իսկ քանի մը շաբաթ է շատ կ'աշխատին ձեռնարկին վրայ եւ նպատակն է, որ բոլոր շրջանաւարտները, ըլլայ անցեալ տարուընէ մինչեւ առաջին շրջանաւարտ դասարանէն, ետ միանան միասին եւ առիթը ստեղծուի, որ թէ անձնական կապեր շինեն միասին եւ թէ մօտենան իրենց հին դպրոցին եւ մթնոլորտի մէջ ըլլան եւ հայկական ազգային վարժարանի ոգիով ներշնչուին եւ ուզեն շարունակել գործը, որ մենք արդէն իսկ սկսած ենք։ Իսկ Նարեկ, ուրեմն միայն Սուրբ Յակոբի շրջանաւարտ պէտք է ըլլայ ամէնօրեայի կամ կրնայ որեւէ մէկ շրջանաւարտ ըլլալ։ Անշուշտ մենք չէ որ շատ աւարտականներ չունինք, միշտ ըսած ենք, որ ամէն աշակերտ, որ եկած է Սուրբ Յակոբ, կրնայ մեզի միանալ այդ ձեռնարկին համար, նաեւ անոնք, որ շաբաթօրեայ եւ կիրակնօրեայ ալ գացած են, բոլորին կը սպասենք։ Ձեր բոլորին կը սպասենք Մարտ 28 ժամը 7-ին Սուրբ Յակոբ Ազգային վարժարանէն ներս մեր Սենքա-Սեթ-ին համար։ Let's reconnect! Oh, I didn't know that. Առաջի հերթին այս մեր միութեան նպատակը, ուրեմն առաջի հերթին մեր միութեան նպատակը, արի ինչ է, ես տեղեակ պահեմ։ Պարզապէս կ'ուզէինք աւելցնել, որ եթէ մարդիկ կան, որ մարդիկ, չէ, կենդանի։ Okay։ Երկու, երեք։ Ձեր բոլորին կը սպասենք Մարտ 28-ը ժամը 7-ին Սուրբ Յակոբ Ազգային վարժարանէն ներս մեր Սենքա-Սեթ-ին համար։ Let's reconnect! Իմ հայրենիք, մայր Հայաստան, ազատ, անկախ ու միշտ հզօր, հայ փառապանծ բանակը քեզ հսկում է գիշեր ու զօր։ Իմ հայրենիք, մայր Հայաստան, ազատ, անկախ ու միշտ հզօր, հայ փառապանծ բանակը քեզ հսկում է գիշեր ու զօր։ Ինչ էլ որ լինի, չենք թողնի քեզ մոտենայ թշնամին, հուր կը դառնայ, սուր կը դառնայ, շանթ կը փռենք նրա շամփին։ Ինչ էլ որ լինի, չենք թողնի քեզ մոտենայ թշնամին, հուր կը դառնայ, սուր կը դառնայ, շանթ կը փռենք նրա շամփին։ Մերն ես եղել ու միշտ էլ կաս, երկիր փառաց Արարատեան, հայ քաջերը կեանք են տուել, փրկել հողը սրբազան։ Մերն ես եղել ու միշտ էլ կաս, երկիր փառաց Արարատեան, հայ քաջերը կեանք են տուել, փրկել հողը սրբազան։ Ինչ էլ որ լինի, չենք թողնի քեզ մոտենայ թշնամին, հուր կը դառնանք, սուր կը դառնանք, շանթ կը փռենք նրա շամփին։ Ինչ էլ որ լինի, չենք թողնի քեզ մոտենայ թշնամին, հուր կը դառնանք, սուր կը դառնանք, շանթ կը փռենք նրա շամփին։ Բարեւ ձեզ։ Այսօր եկած ենք Հայ Կեդրոնի տարեցներու կազմակերպութեան աւանդական Վալանթայն տօնին։ Ուրեմն մեր հետը կան գրեթէ 150, 160 հոգի եկած են։ Ամէն տարի ասիկա կ'ընենք, իրենք ալ կ'ուրախանան եւ մենք ալ շատ կ'ուրախանանք իրենց ներկայութեամբ։ Ուրեմն ինչ ըսեմ, հրաշալի բան մըն է մեր տարեցներուն համար։ Կու գան, կը զուարճանան, իրենց սիրելիները կը տեսնան, հոգինին կը նորոգուի, այնպէս որ շատ լաւ բան մըն է ասիկա։ Իրենց կը մաղթենք առողջութիւն եւ ամէն տարի մեր մէջը գտնուինք։ Ուրեմն Հայ Կեդրոնի վարչութեան կողմէ բոլորին կը մաղթեմ առողջութիւն, ուրախ կեանք եւ բարի եկեր են մեր այս տօնին։ Շնորհակալութիւն։ Մի փորձիր քո հայեացքով, խորութեամբ քո աչերի, մի թռչիր քո թեւերով, ինձ կաշկանդել, ինձ գերել, այլ Ես կ'ողջունեմ ձեզ, կ'ողջունեմ իւրաքանչիւրդ, ձեր ընտանիքները, ձեր զաւակները, ձեր թոռները, ձեր ընտանիքները սիրով լեցուն բոյներ դառնան։ Այդ բոյնին մէջ ճռուողիւններ լսուին ուրախութեան, երջանկութեան, սիրոյ, յատկապէս համերաշխութեան։ Ի վերջոյ, երբ իւրաքանչիւր ընտանիք համերաշխութեամբ եւ սիրով լեցուն է, այդ իւրաքանչիւր շղթան կու գայ մեծ շղթան ամրացնելու, եւ այդ մեծ շղթան մեր ազգն է, մեր հայրենիքն է, մեր եկեղեցին է եւ մեր ժողովուրդն է։ Երբ ինձ հետ ես, աշխարհը սիրով է լցվում, ու իմ սիրող սրտին դռներն են բացվում, այնտեղ միայն դու ես, դու, ուրիշը չկա։ Կարոտել էի քեզ ու մօտդ եկայ։ Կը սիրեմ քեզ ողջ կեանքում, դու ինձ հաւատա, վերջապէս իմ սիրելի, փնտռեցի, գտայ, իմ սէրը գտայ։ Մեղմիկ, մեղմիկ քամին է լուռ փչում, ես ու դու ենք այս գիշերվա մթում, սիրո ծովն է երկուսիս հոգում։ Մեղմիկ, մեղմիկ քամին է լուռ փչում, ես ու դու ենք այս գիշերվա մթում, սիրո ծովն է երկուսիս հոգում։ Հաւատում եմ քեզ, իմ սէր, հաւատանք իրար, երկուսով կանցնենք մենք կեանքի ճանապարհ։ Ես միշտ կը սիրեմ քեզ, ինչ էլ որ լինի, իմ սիրող սրտից քեզ ոչ ոք չի հանի։ Ու քո սէրն եմ լինելու իմ ամբողջ կեանքում, քեզ համար եմ ապրելու, դու ես իմ սրտում, իմ սիրող սրտում։ Մեղմիկ, մեղմիկ քամին է լուռ փչում, ես ու դու ենք այս գիշերվա մթում, սիրո ծովն է երկուսիս հոգում։ Մեղմիկ, մեղմիկ քամին է լուռ փչում, ես ու դու ենք այս գիշերվա մթում, սիրո ծովն է երկուսիս հոգում։ Մեղմիկ, մեղմիկ քամին է լուռ փչում, ես ու դու ենք այս գիշերվա մթում, սիրո ծովն է երկուսիս հոգում։ Մեղմիկ, մեղմիկ քամին է լուռ փչում, ես ու դու ենք այս գիշերվա մթում, սիրո ծովն է երկուսիս հոգում։ ծովն է, երկուսի